Ministru balu gasta de'it millaun tolu ka haat, tenke toma responsabilidade tama prizaun tinan ba tinan. Maibé ema balu gasta osan boot ba ró Haksolok, ne'ebé to'o agora seidauk hatene ninia paradeiru. Parte justisa la iha asaun maske Tribunál de Kontas halo ona audit. Prosesu ida ró Haksolok ne'e kuaze ida, kuaze fulan-fulan, kuaze tinan-tinan ne'e sempre deputadu sira sempre preokupa hela de'it ho paradeiru ró Haksolok ninian. Tanba ita hatene katak agora daudaun ne'e ema ne'ebé maka eis-membru do governu sira ne'ebé maka agora daudaun bá tama iha prizaun ne'ebá ho 3000 dólares, 4000 dólares, bá tama iha prizaun ne'ebá, mas agora ita husik loos ida be milhões de milhões, ita husik hela, fesa buat hela, i depois ró ne'e paradeiru mós la hatene, i konforme informasaun ke ema ne'ebé mak bá haree rasik ho matan ona katak ró ne'e agora hanesan kaixote aat ida soe hela iha ne'ebá, laran sira lori legon lidi. Agora se ita sei mantein nafatin ho ida-ne'e, ita la sala iha prosesu ruma. Quer dizer, Tribunál das Kontas deteta tiha ona, hein para atu prosesa de'it kuandu ró ne'e kuandu la mai. Maibé, atu hatete de'it katak kazu ne'e tenke levanta nafatin ba oin, ami hanesan opozisaun, ida-ne'e ami tenke levanta nafatin ba oin para bainhira kuandu tuntas ona mak ami foin husik. Agora ita haree ró, agora daudaun ne'e tama ona iha faze ida be ita bá kampaña ninian, konsolidasaun ba partidu ninian, la kleur tan semana, fulan rua, fulan tolu tan tama ona iha, tama ona, ita bele konta dehan fulan tolu haat tinan sira-ne'e bele tama ona eleisaun.